Chin miphun malte kan si ko nain Pathian zarah USA ram ah tawkfang kan thleng i leilung tlun i fimthiamnak sang bik umnak hmun ah kan fanote nih ca ṭhaṭha a phunphun an zir ngah hi lungawi ding hi a si. USA ram tlawng ah hin kum li, kum nga, kum ruk, kum sarih hrawng ah hin ca duh tawk in an ser thiam i anmah tein an tlawng ca hi tampi an tuah thei. Nu le pa i bawm ciamco lo man ah hin kum ruk kum sarih hrawng cun anmah tein thil tampi an tuah thei. Kannih kan nauhak lai ah hin tlawng kan kai ve kum nga kum ruk kum sarih hin Kawlca hi duh tawk duh tawk in kan siar thei lo. Duh tawk i thil kan tuah theimi a mal tuk. Kan khaan sung i a thiam lei cia cu um ko nain a tam sawn cu ca thiam lo lawlaw lir kha kan si. USA ram cu an class an zate in cathiam lo ani cu ti ding khop zohman an um lo i an thiam ṭhe i cumi sung ihsin thiam lei ce ti lawng kha a um. Rel duhmi cu USA hi tluk i a ṭhatnak ram ah kan thleng nga hi Pathian in a lungawi thu sim ding hrimhrim a si. Tu khal ah kan fano a tampi hi buai degree ṭha ṭha an lak rero kan hmuh tikah hin lungawi ding hi a si. Cu lawng si loin a kan nih vek men khuate fa kan si nain USA ram an tlawng inn rori ah hin kanmah ram le alan le kan miphun sinak kan Chin nam thuam pawl thawn hi an miphun cawkrawi kan um tlang hi sunglawi takin caan kan mang a lungawi um ve. USA ram ah taingyinda kan ti men pei cu miphun dangdang pawl hi party ten tuahsak te theo i tuni khal kan fanote pawl a miphun dangdang ram dangdang i um pawl kha ko khawm i an tlawng inn ah hin tuni ah party in tuahsak. Mirang pawl an tel lo i kanmah miphun dang pawl lawng te kha rawl thaw thaw rawl hi phun hra lai si ding. Ei le in thawn a a chuzi thawn cu lawng si loin a leng ah hin ice cream truck khan re te cumi leinak ding rangah ticket te kha a tawng in an sawhsak i free in ei thei ding in in tuahsak. A sunglawi ve. Ramdang mi kan si taingyinta anih cu miphun dang an si ti hi hmun tampi ahcun thleidan kan ti ko nain an tlawng inn ah hin cuih miphun namdang pawl hi an welcome i a phunphun in nu le pa rangah siseh family night in khan ṭha tein tuahsak. Himi hi Pathian ṭhatnak hi a si rimrim. Zumtu pawl rang khal ah Pathian ṭhatnak kan co i zumlotu ramdang miphun namdang pawl rang khal ah Pathian ṭhatnak an co ve thotho i si. Lungawi za taktak a si. Himi zawn ah hin Pathian hi thleidannak nei lo Pathian a si vekin USA ram tlawng tampi ah hin thleidannak miphun thleidannak um loin kan zaten banghran tein an tha a nau pang ding, an bei a dong pang ding, nu le pa pawl ca an thi mirang ṭong an thiam lo ti an ningzak pang ding ti phan ah hin anmah mirang pawl cu an rel ṭheh i kanmah miphun dangdang pawl kha an tlawng in ah party special bak ah tuahsak. Tuni cu khaan sung kan thleng ah hin ka fale pawl ka zoh kan Kawlram alan te an keng ve kanmah taingyinta miphun angki tete kan rak si li. A muh tikah aw Bawipa na ṭha tuk e na ṭha tuk e lungawi rero ding hi si ko. God bless you all.